Kızlar size bir sürprizim var. Hazır mısınız? Hazırız. Size bir tane paket gelmiş. Bakın. Nereden gelmiş o? Hadi açın bakalım içinden ne çıkacak. Anneannem değil mi? Anneannem getirdi. Anneannem mi göndermiş? Bilmiyorum kim göndermiş. Kargodan bir tane paket geldi. Açabilecek misiniz onu? Hı? Açacağız. Açın bakalım. Açamıyorum. Açılmıyor mu? Ver bana bakayım. Ver. Hadi baban açsın, ver babana. Ben çok merak ediyorum içinde ne var acaba? Anne. Zeynep sence içinde ne var? Tahmin et. Kedi tutu değil mi? Bilmiyorum artık ne var içinde. Açın bakayım orada açabilirsin. Hadi onu açın. Açamıyorum. Onu da açamadı. Getir ben yardımcı olayım. Onu da babana ver. Açtı. Yukarıdan. Aa! Nazlı ne almış baban size? Hı? Kedi çocuğu. Bir tane de kedi çocuk almıştı. Aa! Kedi çocuk almamış. Göster bakayım anneye. Anneye göster anneye. Bir bakayım Zeynep. Zeynep göster. Buraya göster. Zaten kedi çocuk almış. Bakalım. Zeki. Acı. Acı. Tamam gel sen buradan bak gel. Bak bakalım. Gösterir misin kameraya? Bak. Çok güzel. Hadi çıkar bakalım onları. Diğerlerde aç. Evet, maskeler kahraman olmaya gelirler. Acı. Ver ben yardımcı olayım. Dur. Ver Zeynep. Bu. İkimiz açalım. Olur. Dur. Sen de aç, hadi Nazlı da açsın. Beraber açın. Nazlı da açmak istiyor galiba. İster misin açmak? Bak bakalım içinden neler çıkacak. Gelin bakayım. Baba bunu patladı. Bakayım. İçinden ne çıktı? Kar yağıyor. Göster bakayım anneye. Anneye göster bak. Bakabilir miyim? Zeynep. Bırak bakayım. Değil mi? Pijama askerlerin bahçesi. Oyuncaklarına bak. Maskelerin çayı. Ay çok güzelmiş. Hadi göster tek tek oyuncakları. Kim? Kertenkele. Aa, Yapışkan vücut. yapışkan. Zeynep o ne? Mıknatısı. Açılmıyor. Çıkartamadı Ben Zeynep. yardımcı olayım. Bak. Al bakayım. Al. Uçtu. Al. Ay kızım mıknatısı. Donuyor. Romeo mu? Hangisi Romeo? Bundeti. Donuyor'un pultatı. O kim? Ay kızım. Ay kızı. Ay kızının mıknatısını tutsun. Ay kızın mıknatısını tutsun. Peki bu ne? O ne Zeynep? Pijamastığın tezahü. Karargahı. Çalabilecek misin? Dur bakayım. İçinden bir şey çıktı. Kedi çocuk. Kaç tane kedi çocuk oldu Zeynep? Hı? Hayır, kaç tane kedi Açayım mı? çocuk? Ver. Yok. Bir tane
var kedi çocuk. Bir de bu var. Al bakayım. Aa, Hı. göster arkadaşlar, hadi görsünler. Göster. Kedi çocuğu tuzlu. Başka ne ya bak? Başka yok. Yeter. Bu kadar. Pijama seviyor da. Kaç tane var? Bunu videosunu tartacağız galiba. Nazlı sen göster bakayım. Nazlı'nın elinde de kedi çocuk var. Nazlı gösterir misin? Kedi çocuğu bana değil mi? Tuttu. Dediğini yasa tuttu. İstanbul. Hı? İstanbul Cuma'da. Şimdi artızının mutlatası. O kadar. Zeynep kaç tane oldu? Hı? Zeynep beğendin mi oyuncaklarını? Babana teşekkür etmek ister misin? Getirdim baba, sen getirdin değil mi? Evet. Evet. Hadi sarıl babana. Zeynep sarıl bir babana. Gel. Gel kuzum. Ay. Nazlı. Nazlı sen de teşekkür etmek ister misin babana? Ama Hadi Bir şey. sen de sarıl. buradaymış. Beğendiniz mi hediyenizi? O neymiş Nazlı? Şöyle tut onu. Hı? Nazlı onu senin odana yapıştıralım mı? Hı? Nereye yapıştıralım? Tamam onu senin odana yapıştıralım, tamam mı? Hı? Zeynep herkese görüşürüz demek ister misin? El salla. Görüşürüz. Sen de bay bay yap. Görüşürüz de. Görüşürüz. Bye.